Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, berjumpa lagi kita hari ini pada ayat yang 19 surah Al-Hadid. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ أُولَئِكَ هُمُ الصِّدِّيقُونَ وَالشُّهَدَاءُ عِندَ رَبِّهِمْ لَهُمْ أَجْرُهُمْ وَنُورُهُمْ وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا Ulaika ashabul jahim. Sadaqallahul azim. Ayat ini masih lagi menyeru kepada orang-orang yang beriman. Kalau diperhatikan, yang lalu kita perhatikan bahawa disebutnya sebagai mukminun dan mukminat, mukminin dan mukminat. Tapi dalam ayat ini disebutnya walazina amanu, macam dalam ayat 16. Maknanya ini masih lagi orang-orang beriman yang boleh lalai, dan ada pula masanya yang boleh mantap imannya, ada masanya lemah. Jadi orang-orang ini, orang-orang yang beriman seperti ini, dia ni beriman kepada Allah dan Rasul-Rasulnya. Rasul dalam ayat ini adalah dalam berbentuk plural, iaitu rusuli. Kalau singular is ra tu di baris atas, rasul. Ini rusul. Jadi maknanya iman kita ni bukan saja kepada Allah, tetapi juga pada rasul-rasul yang disebutkannya dalam Al-Quran. Di antaranya Nabi Musa, Nabi Nuh, Nabi Yaqub, Nabi Yusuf, Nabi Saleh, Nabi Yunus, Nabi Isa. Itu semua kita dikatakan naklah beriman kepada rasul-rasul itu. Maknanya percaya kepada rasul-rasul itu yang juga memain peranan sebagai utusan Allah untuk memberi berita gembira dan peringatan kepada kaum-kaum mereka. Jadi itu pertama, iaitu mesti beriman kepada Allah dan para rasul. Kemudian dikata sini, orang-orang itu, ulaika ni orang-orang itu, humus siddiqu. Mereka ini adalah orang-orang yang dikatakan siddiq. Dia tegaskan di sini, ulaika tu orang-orang itu, kemudian hum tu mereka. Jadi orang-orang itu, mereka adalah orang-orang yang siddiq. Orang yang siddiq ni, kalimat ini sebenarnya asalnya ialah sad, dal dan qaf. Jadi ada dua makna. Makna yang pertama ialah orang-orang yang membenarkan atau mengakui kebenaran. Sadaqah ni ialah benar, membenarkan. Jadi kalau dia punya sidqun, jadi maknanya itu adalah kebenaran. Jadi mereka ni adalah orang-orang yang mengakui atau membenarkan kebenaran. Antara kebenaran yang Allah juga sebut sebagai hak,
dan qaf. Hak tu ialah maknanya yang membenarkan Quran itu adalah wahyu Allah. Nabi Muhammad itu adalah Rasul pilihan Allah. Yang menurunkan Quran itu kepada Nabi adalah malaikat. Allah adalah zat yang satu-satunya sebagai pencipta segala-gala ciptaan di alam maya ini. Itu adalah jenis-jenis kebenaran. Jadi orang-orang yang dipanggil sebagai siddiq ni ialah membenarkan perkara-perkara itu, menerima perkara-perkara itu, mengakui hakikat perkara-perkara itu. Jadi maknanya bila kita beriman, kita mestilah mengakui bahawa Quran ini sepenuhnya mengandungi wahyu Allah. Bukan ciptaan atau rekaan siapa-siapa. Jadi siapa yang menidakkan perkara itu, yang tidak membenarkan perkara itu adalah orang-orang kufur. Dan Allah kata adalah satu-satunya yang wajib disembah. La ilaha illallah. Tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Satu-satunya. Itu adalah juga merupakan satu kebenaran. Dan kebenaran itu, kalau you nak jadikan yang lain selain Allah, jadi telah tidak menidakkan kebenaran itu, jadi orang kufur lah. Walau dalam hati ke, dalam perbuatan ke, you menolak kebenaran itu. Dan Nabi Muhammad itu adalah Rasul yang dipilih oleh Allah. Ini pengakuan Allah sendiri. Iaitu wahyunya yang diberikannya masa Nabi Muhammad berada di Gua Hira tu. Dan Nabi selalu berkata bahawa dia ni adalah seorang pembawa berita gembira dan peringatan Allah. Itu satu kebenaran juga. Jadi bila Allah kata dalam ayat ini, ulaika humus siddiqu, orang-orang itu adalah mereka orang-orang yang membenarkan kebenaran, menerima kebenaran, mengakui hakikat kebenaran-kebenaran itu. Jadi kalau kita tidak ada sifat itu, tak cukuplah iman tu. Jadi maknanya iman tu kurang dan tak boleh diterima oleh Allah. Lepas itu bukan saja mengakui kebenaran, tapi satu lagi ialah syuhada. Syuhada di sini ialah yang menjadi saksi. Menjadi saksi inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka. Dan oleh kerana mereka beriman dengan Allah dan para Rasul Allah, dan mereka mengakui kebenaran apa-apa yang Allah sebut dalam Al-Quran, kitab kita, dan dia bersaksi di sisi Allah nanti, dan oleh itu bagi mereka ajruhum wa nuruhum, balasan mereka dan cahaya mereka. Cahaya ni maknanya cahaya hidup lah. Cahaya hidup di dunia dan cahaya hidup di akhirat. Balasan pun, balasan di dunia dan balasan juga di akhirat. Bila Allah kata diberi balasan, bukan bermakna balasan pahala tu hanya diberinya di akhirat. Diberinya juga balasan pahala tu di dunia dan juga di akhirat. Begitu juga cahaya hidup kita ni Allah berikan kepada kita seperti iman, takwa, tunduk kepada
perintah-perintahnya, menjauhi segala larangannya, berserah diri kepada segala-gala yang diperintahkannya. Itu adalah akan menerangi, menjadi cahaya kepada kita di dunia dan juga nanti menambahkan cahaya kita lagi di akhirat. Tentang siddiq tadi ada dua makna. Kata satu tadi makna kebenaran, yang keduanya ialah bersedekah. Kalau bersedekah ni, orang-orang yang bersedekah ialah orang-orang disebut sebagai musaddiqin, musaddiqin. Tasydid pada sad, tasydid pada dal. Jadi yang ini boleh juga maksudnya bersedekah. Sebab bersedekah itu ialah mengakui bahawa itu adalah satu perkara yang sangat baik dilakukan untuk membersihkan diri kita sebagaimana yang Allah kehendaki. Apa yang Allah beri pada kita, Allah minta kita kongsi dengan orang lain. Dengan cara itu, kita membersihkan apa yang Allah berikan kepada kita itu. Kita mensucikan apa yang Allah beri pada kita itu. Jadi, itu sedekah. Jadi, siddiqu di sini maknanya boleh juga mengakui kebenaran dan juga bersedekah atau berinfak. Jadi orang-orang yang beriman di sini Allah minta supaya dia beriman dengan Allah, Rasul dan kedua sifat siddiq tu dan bersaksi di sisi Allah, dan Allah akan balas dengan balasan pahala dan cahaya hidup di dunia dan di akhirat. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Dan orang-orang yang mereka tu kafir dan wakazzabu berdusta, banyak berdusta sini sebab wakazzabu bi ayatina, dengan ayat-ayat kami, orang-orang itu adalah penghuni neraka Jahannam. Dalam bahasa Arab ni digunakan ashab. Ashab ni sahabat. Jadi orang-orang ini menjadi sahabat neraka. Sahabat ni kita tahulah maksudnya ialah sangat baiklah. Sahabat dengan sahabat memanglah sangat baik. Jadi maknanya Allah seolah-olah menyindir di sini. Iaitu orang-orang macam ini, orang-orang yang kufur, maknanya menolak segala yang di atas tu tadi, yang Allah sebutkan sebelum tu tadi. Dan kazzabu ayat ni maknanya dia mendustakan ayat. Apa yang ada dalam Quran tu didustakannya. Contohnya, dikatakannya bahawa Isa tu adalah anak Allah. Dalam Quran, Allah kata Isa mengakui dia itu adalah Rasul Allah dalam surah Maryam. Tapi di sini orang-orang kafir ni dia mendustakan perkara itu. Dan dikatakan bahawa malaikat-malaikat tu oleh orang kafir Quraisy di Mekah adalah anak-anak perempuan Allah. Jadi itu pun tak ada sebut pun malaikat tu ada sebenarnya makhluk yang Allah cipta sejak awal lagi bersama-sama dengan jin dan iblis dan semuanya tu. Jadi sebab itulah mereka berdusta di sini. Kazzabu bi, makna di sini mereka ni banyak sangat mendustakan. Dari segi kuantiti kedustaannya, kualiti kedustaannya adalah sangat-sangat berat. Sebab itulah mereka ni dikatakan, Allah kata ashabul jahim, sahabat neraka. Jadi itu dulu kali ini. Alhamdulillah kita telah selesai melihat kepada ayat 19. Esok kita akan lihat pula ayat yang ke-20 yang sangat-sangat penting dalam surah ini. Jadi diakhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.